Sikapa root culture. Momodiana ni anante. Neko YouTube. Never heard ye. And then ye drasab so sabin producer a room. Na amani ni amamra de. And in a non juma and yamede ma wono enam. Nipa, baby a betra ye juma ebe. Na kuye juma. Any a juma kase nyame edema yen. Kuye juma na mu nria. Enhoma. And hahodo. Any new ahodo nyina ewo. Ya ba be du sa dua ya wo hu. Dua yi ye fra no Nyankyerene. Nyankyerene. Na sa Nyankyerene we no. Tetebra no. Sa wo ya bre. Enya. Aya Nyankyerene wunya ne hunu ya. Ya very green free ho. What's the fitai? Aba. Tetebra no. Obi asabia so sabi mpreduasa me nkasa bia dunsini na mom sikapa root culture me kasa se nananom ne ma bia na yeye a ye hunu bie mom ka de gya yen obi a woyam kura etua na woyam hwie na wo pese woyam ntim kakra no o were hu sei no se de medical ya wo were fufuyi a ebe yi tubenya ne hunu fufuo sei yetimi adi twito na wodi wei wodi twito na wodi wona ayem tu san na eko na Nyankyerene na dwuma ba ko a eye ne se na ahai no na nananom fra na silver duro kire se wo silver ho eye tuntum wodi si gya so kane ne soja bidie ene nwisie nyentia ene mabaa no a eho yetum etunya we bia na ha wote na wodi atwi ho se penti o se de ye obese ni nyina akọ de Nyankyerene edu eda ya nkọ afuo no na nanom de twi ti na nanom de betwi san asono aye rough etuba se ha kala na ye yellow no ni nyina akọ Nyankyerene ha ha yi ena atu the color no atu aka na aha mu no eti we say no na eye silver duro de nei mu fra ne silver shine no na nanom ni silver shine broni fa hwe mai bom de aha yi eti obesom sei na wo twi eti obensa ha ayi eye color yellow yi nyina aba ha eti na nanom sene akuaba sei wi a wei enu de polish aha ka kobe ye dai wo betimi ade ayi bi atwi sa ha na peso otwi a onya abotre ama adafo no ana ate ho nyina no tuntum dika moton kama Sikapa root culture we so aya dua Nyankyerene aha wo wiram eso mfaso ebi no efre no Nyankyerene na aha no so de twi ohu ana de scratch ohu a ahwa ho nyina betwitwa na emom ye de twi sirba ho ye de twi waduro ho afa nkonyo fufu anananom e polish no ewia ye de twi ho afa wona sine nkuaba no ne ade so om de aha yi etwi ho kama ama ehun ni nyina eye trum na kama Sikapa root culture e woni ama bebrebe ayede ebema mo Nyankyerene ana ye hunu no asa Nyankyerene so eso ababi ya enwa edi edititena na ye prenwa no ubeduru horo na enwa ehihya ase bebre yadru akrofo so a ese ye kai anom de nananom de gya ye no pia